Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi farada alaina al-qiyam, wa sanna alaina al-qiyam. Wassalatu wassalamu ala khairil anam wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Sininna mappunnaiwi simata Puang Allah Ta'ala. Salawa nennia assalama sukkue massa ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa sahabatna nennia keluargana makkotoparo ri alena wettu esso kiamat. Sining masalah malebbi engka hadir. Ri lalenna iya tettongakkue meloka rampengekki, iyanaritu ri tujunna gau-gau yang ke maddusaka puasa, ya, hal-hal yang bisa membatalkan puasa. Nasaba iyana puasaewe merupakan ibadah utama di bulan suci Ramadan ini, pakkasiwiang utama. Bahkan puasae menempati posisi, ya, sangat mulia di sisi Allah. Yang menurut hadisna Nabitta yang ke nariwayatkan Abi Hurairah, yang ke narampe Bukhari Muslim, makkedai Puang Allah Ta'ala, ya, melalui hadis qudsinna, "As-siyamu li wa ana ajzi bihi." Iyaro puasae iya mappunnaiwi. Na iya tomi mpalai. Ya. Sehingga iyaro puasae menurut Imam Al-Ghazali padai akkalebarakenna Masjidil Haram, ya, dibandingkan masigi-masigi laingnge. Ya, saliwenna Masjidil Haram. Nasaba ero Masjidil Haram napasanri Puang Allah Ta'ala makkedae masigikku, ya, bolaku, "An tahhira baiti lit-ta'ifin wal akifina war rukka'is sujud." Paccingiwi bolaku iya nonroi tauwe mattawafa, makkotoparo ittikafa nennia roko sujud. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, ya, ri Masjidil Haram, "Baiti, bolaku." Ya, makkotoniro iye puasae, makkeda Puang Allah Ta'ala, "As-siyamu li." Ya. Nah, iyatonaro sababna, ya. Ya, kenapa kalau bulan Ramadan, semua ibadah-ibadah lain itu terasa nikmat. Ya. Manyameng maneng ipegau. Ya, manyamekki lao mattarawe. Malomoki mangaji, malomoki massidekka nasaba hawana puasae. Ya, sehingga mampu membuat kita dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, iyanaro alebbirenna puasae. Nah, makkotoparo puasae naseng anre gurutta, iyanaro pakkasiwiang kaminang maega appalanna. Ya, kaminang maega appalanna. Ya, narekko laing-laingnge, berdasarkan hadis yang sama juga, ya, narekko pakkasiwiang laingnge hanya dilipat gandakan dari 10 sampai 700 kali lipat. Kullu bani Adam yudha'iful hasanah asyri amsaliha ila sab'umi'ati dhi'fin. Jadi, 10 decenna lettu 700 kali lipat. Narekko to mangaji misalnya, ibaca siddi hurupu, appalanna 10 deceng. Ya. Narekko to massumbang, ya, kena celengan lalo, alhamdulillah, luar biasa pemasukan Darussalam, baru malam keempat sudah 30 juta. Ya. Bisa dilipat gandakan di sisi Allah menjadi 700 kali lipat. Bisa jadi 1000 mi rupiah, na iya narekko mapaccing atitta, ikhlaski, ya, ri sesena Puang Allah Ta'ala nangkai 700. Itu amalan-amalan selain puasa. Tetapi puasa tidak terbatas, de'gaga gangkanna. Ya. Gangkanna makkeda Puang Allah Ta'ala, iya mappunnaiwi, iya tompala. Bahkan konon puasa itu nanti tidak akan habis. Nah, tapi dengan catatan, ko makanja mi puasata, ko sukku moi. Ya, jangan sampai yasenni mappuasa na ternyata rusak. Ya. Di sinilah kita perlunya belajar fikih. Ya, fikih puasa. Nah, inilah yang akan saya sampaikan pada malam ini. Ya, termasuk iyana puasae namo mate tauwe. Ya. Narekko engka inreng puasana, maka, ya, Keluargana, tau engkae nasalai monri, dia wajib membayar. Ya. Man mata wa alaihi siyam, nigi-nigi tau mate, engka inreng puasana, falyasum alaihi waliyuhu. Taro lalo nasuluri wallina, paddimunrinna, keluargana. Nah, jadi melo tu pada ibadah haji, yaseng badal. Ya, cuma bedana narekko puasa, matepi tauwe, de nawedding selle te mappuasa narekko tuo mopi. Misalnya engka seddi to makkeda, ya, waja bawang mappuasa aja nih, mappuasa de nawedding, kecuali narekko matei, dan itu pun narekko ero tauwe pura engka inreng puasana, rigau engkana de namalasa, de nappuasa. Gangkanna matei, ya, ada ulama yang mengatakan narekko nappasengengngi, ya wajib. Nah, naikia engka to makkeda namo de nappasengeng, maka berkewajiban. Nah, jadi hati-hati ki. Ka mana degaga majarki puasata. Ya. Sininna malebbiku engka hadir. Nah, oleh karena itu penting kita memahami, ya, secara baik, ya, apa-apa saja yang membatalkan puasa. Narampe anre gurutta, makkeda iyaro maddusakengnge puasa ada 11, ya, engka 11 rupanna. Ya, yang pertama yang membatalkan puasa adalah kullu syai'in, ya, wasala ilal jauf min manfazin maftuhin. Sininna sewa-sewae, benda apa saja, materi atau apa, yang masuk ke salah satu lubang, yang masuk ke dalam rongga melalui lubang-lubang, manfazin maftuhin, lubang-lubang terbuka. Ya, jadi tania tu bawang manre nennia minung maddusaka puasa, tania tano balbiko engka hadir. Akan tapi segala sesuatu yang masuk ke dalam, ya, rongga-rongga, ya, gorok-gorok, ya, apakah, ya, ero rongga dada, rongga perut, yasengnge rongga anu maggeroa, melalui lubang-lubang tabbukkae, tegana yasengnge lubang tabbukka. Ya, ada tujuh. Ya, dua goro ingetta, dua goro doccilitta, goro timutta, nennia, ya, goro nonroi messu temeta, makkotopa nonroi messu buang air besar. Jadi tujuh. Itu menurut mazhab Imam Syafi'i. Jadi sininna iyaro tamae, pada milona anre, inung, makkiguna togi, yarega de makkiguna togi atau sesuatu yang lain. Ya, misalnya, inge'e. Ya. Sininna engka tamae ri inge'e dengan batasan yang disepakati ulama, iyanaritu ada batasan, naliweng ero batasangnge, ero paggangkanna ero ada perasaan mapella ko tame koro cappa'na inge'e. Ya, apakah air atau apa? Ya. Kalau masuk di situ, maka itu merusak, membatalkan puasa. Nasaba tamai seddi aga-aga. Ya. Nah, pekkogi carana, oto makkacicio inge. Ya, ipatamai aga-aga. Ya, ada sebagian orang mengatakan, narekko ikacuico inge malemmu ladde tama, wedding rusak puasa. Ya. Tapi tentu narekko ingetta mopa, dettopa. Jadi ada batasan itu, bahkan, ya, ada pendapat, jadi semua ulama mazhab yang empat sepakat itu narekko tame koro, ya, itu membatalkan. Nah, tapi baru-baru ini nasaba ada namanya protokoler kesehatan, ya, wettunna mopa narekko melo makkappala tau, ya, engka yaseng aga ero icucu inge. Paddettopa nakenna icucu ingekku ya. Paddettopa nakko lo makkappala luttu cedde-cedde. Nah, jadi, Majelis Ulama Indonesia mengatakan bahwa itu boleh. Ya. Meskipun tadi ulama secara umum mengatakan, ya, uppanna nottama ero seddi benda, ya, materi, ya, di dalam hidung, lubang hidung yang paling dalam, itu membatalkan puasa. Nah, tetapi ada penjelasannya ulama, terkecuali ero nangero, yang penting dengan catatan, benda itu tidak tinggal di dalam. Ya. Ero PCR detto nonro koro, ipatama, ibaccille. Pak memmissengi makkeda nakennaki corona iyarega na de. Ya. Messumo. Yang kedua, benda itu kering. Ya, sehingga dari sini, sehingga itu dibolehkan. Tetapi ulama-ulama yang lain, ya, hati-hati. Nah, jadi de nawedding maladde. Termasuk ke doccilie, ya, memasukkan sesuatu. Batasannya adalah anak limatta, siaga nulle ratte ero. Tapi oppanna-oppanna naliwenni ero, ya, menurut ulama di berbagai literatur fikih, ya, itu bisa merusak, membatalkan puasa. Nah, jadi hati-hati ko ramalangngi, ya, kemma mata doccilitta malaki pakacicok doccili, manyameng isedding tele gaccilu, gaccilu. Ternyata menurut fikih itu bisa merusak, ya, pahala puasa. Kemudian, ya, kemaluan. Ya, de'tona wedding patamai wai, kama tau nakata-kataiwi. Ya, nakatenni katoana nappa napatamai wai. Itu membatalkan puasa. Ya, makkotoparo monri. Sehingga biasa ya pagguruang, ya, ero narekko to mabbissa, usahakan kita memakai telapak tangan. Ya, mabbissaki. Aja naipake makkacicok. Ya, pake pajjello itu bisa masuk, memasukkan benda itu termasuk. Ya, itu natu sabakna, ya, imakruhkangngi berendam dalam keadaan berpuasa. Nasaba yakkitaurengngi narekko to cemme, nange, ya, biasa idi menre wai e, nappanna iya taungnge mabela-bela wai e, ya. Ero narekko to cemme, ditakutkan nanti kalau kita kentut, ya, mettuki massau, messu. Nah, pas paja messuangnge tama wai e. Nah, itu bisa, ya, masuk angin, sehingga masuk dalam kategori wasala syai', ya, masuk sesuatu. Ya, kemudian mulut, ya, inilah yang utama. Ya, utama seddi aga ko lalenna timutta, ya, dessa namarigaga selama, ya, dengan catatan de'tona to makkemme, ya, yang penting de'to nayemme. Ya, misalnya engka anak-anak tabiccu de nulle manre, ya, kerra tuli de mereka yo cocang. Ya, tapi tapastikangngi aja nayemme. Ya, de nayemme. Cappa lillateng. Ya, misalnya idi makkunraie mannasuki. Pak, luar biasa idi makkunraie. Ya, ku puasa makkoe. Banyak sekali jalan-jalan amal. Termasuk ki mappabuka ki esso-esso. Ya, mariawana lise bolata ipabuka. Nigi-nigi tau pabuka tau mappuasa lolongengngi appalang. Pada appalanna tau mappuasa. Ya. Nah, enaro narekko to mannasu, tidak apa-apa dicoba. Ya, de marigaga dicoba. Ya. Yang penting aja mo nai laiyemme. Ya. Ini ko tengah takkala maccobaki, de naiseddi cobai sipenni. Nappa tu maringerrang makkeda, "Wah, nappa icobai pale." Ya, makkeda narekko ipakkalupaki. Ya, fa iza nasiya wa huwa shaimun, ya, iza nasiya fa akala wa syaraba, narekko seddi tau takkalupai manre nennia minungngi. Ya, falyatimmu shaumahu, taro laleng passuku puasana. Fa innama akalahu Allahu wa saqah. Majeppuna Puang Allah Ta'ala. Gratis. Ya. Ero bonus ko Puang Allah Ta'ala. Jadi dena marigaga, yang penting detto naya tungka. Ya, kemudian, ya, mungkin ada yang bertanya, bagaimana dengan air liur? Ya. Narekko to makkemme, ya. Misalnya maderri ni siladdanni, oh, wettu pellai. Ya, gangkanna dena seddi timadekkaki yemma eloe. Aga hukumna? Ya, makkedennangnge ro, yang penting dena yemma. Ya, terkecuali eloe. Ya, nasaba elota anu pole laleng mota, niatu anu pole saliweng tama. Maka tidak membatalkan puasa, tetapi dengan tiga syarat. Ya, engka tellu syaratna. Ya, dena marigaga yemma eloe. Pak, biasa ero irita mega makkutana, makkeda maga ero hukumna eloe, makkeda tidak apa-apa. Yang penting dengan tiga catatan. Nomoro siddi, yero eloe, elo tama to. Narekko elona tau dena wedding. Ya. Makkeda pekko carana, akko tau mallai benenna pahang ero. Ya. Biasa siselle, silettekang elona tauwe. Ya. Yang kedua, iyaro eloe dettopa nessu, masih di dalam. Dena marigaga. Tapi narekko messuni, misalnya engka tau nattungka pessu natari kacai. Ya. Gangkanna mappammulai de napattarima elona. Ya, lettu tangasso napatama ko kulkas e, nappa nainung. Makkeda ustaz e nasa de to gare naddusaka puasa ko elo tama to. Ya. Padahal cara'na, akko depa nassu, narekko messu de, de nawedding. Ya. Kemudian yang ketiga, belum bercampur, depa nasigaru sibawa laing-laingnge. Ko sigaruni kopie, sigaruni tengnge. Ya, de nawedding. Atau puraki nangnge manre daging, sisenna tassellai ku isitta. Ya. Messu elota, la yemma, engka rasa-rasana. Lah, ternyata ero dagingnge nangnge messu. Nah, maka pada saat itu, de nawedding yemma. Nasaba ko to mangemma, ya rusak i puasa. Nah, ini yang pertama sini teman lebih hadir. Ya, pintu yang menyebabkan batalnya puasa. Selanjutnya yang membatalkan puasa adalah al-qai'u, tallua, rigongkana ya tungka. Nah, jadi ko yattungkai to tallua itu maddusaka puasanya. Mana rekko dena yattungka, misalnya mangidangi makkunrai atau mabuk, mattangangi mangoto, maka itu tidak dimaafkan. Tapi dengan catatan, perlu ipaham, maka dari dua najisi. Narekko puraki tallua diusahakan untuk cepat berkumur-kumur. Nasaba jangan sampai mattemmai sigaruni elota, dena seddi lemma, itu juga membatalkan puasa. Kemudian yang ketiga adalah, ya, keluarnya air mani. Ya, pada milaona katulu-tului atau nattungka dan lain sebagainya, maka pada saat keluar, maka itu otomatis batal puasa. Ya, selanjutnya yang keempat adalah al-jima. Ya, siruntukna, ya, duae pura sunna. Ya, ri sesena tau mallebinengnge, ri tengngana uleng Ramalang, ri essona uleng Ramalang, maka itu membatalkan puasa. Ya, mua narekko tamani, ya, lettuni momponi, labuni matanna essoe, ya, maka itu boleh. "Uhilla lakumul lailata siyamir rafasu ila nisaikum." Iyaro ayat turung, nasaba riolo mi ri wettu pammulanna isuro te mappuasa. Iyaro puasae, buka tauwe, uppanna-uppanna matinro, matteruni puasa, degaga sanganre subuh. Jadi misalnya buka tauwe mangaribi dan dia lanjutkan matinroi, purana issa, narekko paseddinni, ya dena nawedding manre, dena nawedding sideppe. Ya, "Kulu wasyrabu hatta yatabayyana lakumul khaitul abyadu minal aswadi minal fajr." Anreko nennia inukko gangka mompona pajjarengnge. Ya, inaro naturung aya'e, nasaba riolo me, ya, pammulanna puasae, orang puasa sampai 20 jam, seddi tau lebih kan. Nah, jadi, ya, ri sesena tau mallebinengnge, maka, ya, pada saat siang hari itu membatalkan puasa, bahkan bukan hanya membatalkan puasa, isuroki suluriwi, engka topa kappara, dan kapparanya, ya, luar biasa. Passuluna sisemmi maddusa. Ya, meloki mala barakka tengngana Ramalang misalnya, weh, bahaya. Duampuleng kapparana, sitola-tola topa. Ya. Mappamerdekata jolo, nappa mappuasa. Ko de narulle mappuasa, memberi fakir miskin. Ya, 60 fakir miskin. Nah, sini teman lebih engka hadir itu. Ya. Kemudian, apalagi yang membatalkan puasa adalah terkait dengan perempuan. Jadi, yang kero khusus kasi makkunraie, yang pertama adalah haid, ya, takkappo ero tamu uleng-ulenna, uppanna-uppanna pole ero, namo melo nibuka tauwe, tappa pole ero, maka batal puasanya dan wajib diqada. Ya, kemudian nifas, ya, darah messue narekko pura memmana tauwe. Dan selanjutnya adalah melahirkan, ya, ko memmanai makkunraie. Nah, tapi ero makkunraie mempunyai keterbatasan dalam tiga ini menyebabkan mereka tidak bisa melakukan puasa dan harus mengqada. Tapi iyatonaro makkunraie maega malomo lalenna tama suruga. Ya, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iza shalla khamsaha wa sama syahraha wa ata'at zaujaha, dakhalatil jannah ayya babin sya'at." Ero makkunrai malomo ladde tama suruga. Oppanna-oppanna massempajang lima wettu ni, mappuasa ramalanni. Ya, matturuni ko lakkainna, dia berbakti kepada suaminya. Ya. Maka dia bisa memilih pintu surga yang delapan di mana pun dia suka. Jadi dia menjadi tamu VIP. Tegi-tegi melo lakkoro. Di situ tidak disebutkan lagi zakat, tidak disebutkan lagi haji. Nasaba kewajiban massekke nennia mappenre tana Mekka, lette'ni lo ri lakkaie. Nah, jadi di lakkaie kita berkewajiban. Bennengnge seddi makkunrai mempunyai harta yang cukup, nawajiki sekke, na de napessui sekke, maka dia tidak lepas dari tuntutan itu karena sudah pindah, ya, kewajibannya kepada suaminya. Kemudian, tega piro membatalkan puasa sini teman lebih ke hadir adalah al-igma'u, ya, hilang ingatan. Misalnya engka to nakenna sese manukang, ya, tappa teddi papparengngeranna, maka batal puasanya. Kemudian as-sukar, tau mabuk. Ya, misalnya manre subuh nasaba minuman keras. Ya, tappa mabuk i. Nah, maka itu dia atau narkoba. Ya. Kemudian apalagi al-junun, tau jangangnge. Ya, engka tau de najanga wettunna manre subuh, sisenna tangesso tappa kere janganna. Ya, batal puasana. Engka tau wita ko Facebook ero makkeda, bagikangngi makkeda, wedding mo de nappuasa tau, yang penting jangangngi. Ya. Nah, sini teman lebih ke hadir. Kemudian yang terakhir yang bisa membatalkan puasa adalah ar-riddah, ya, keluar dari agama Islam atau murtad. Jadi inilah, ya, 11 penyebab yang menyebabkan orang bisa batal puasanya, ya, sehingga perlu ki hati-hati, jangan sampai engka salah siwana pura ipegau, maka kita berkewajiban, ya, narekko isseng untuk mengqada, ya, tuluriwi ri saliwenna uleng Ramalang, jangan sampai mateki, na degaga tau selleki mappuasa paddimonritta, maka itu akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana wala pallisa wettu ri lalenna iya wettue, insyaallah usubi patterui hal-hal yang bisa merusak pahala puasa. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiqi wassa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.